ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯧꯁꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯌꯣꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯁꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯐꯥꯎ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯛꯊꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯣꯏ ꯉꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯇꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯐꯥꯎꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯝꯖꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯐꯥꯎꯖꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯝ ꯈꯪꯍꯟꯖꯒꯦꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯇꯥꯏꯇꯜꯁꯤꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ngasi lan asida leiriba front line warriors singja matam mamada awalan haidana sahi taret khuntak matamda thokhibaduda ningthau macha adugum hera chandra mahakumna mangkhiba taradra haidana sum nungnangba nungaitaba ma phauduna ngasi video ji semjabani masi ehang masi yongna haijaraliba maramse masi hojuji mak thoiba hojuji mak thengnariba mayam su uramagani madudi ngasi mak thoiba irang haibitare masi manipur thugaina ba tholoiba irang kuki adugumba militant singna akhoi maitai gi lam kya ama lokshandana yum kya mai thadana misam kya ama hatana kya ama tawre aduna maram oidana akhoi gi yum kya ama tangoi on khraba adugumba miyoi kya ama isagi iramdamda refugee amugumna lanjena duna relief camp da mayam lainaribsine hairiba adugum irang aduda adugumba megi tang ahumdagi tholakhiba adugumba irang aduda akhoi mamang yaduna tholakhiba adugumba khun nga aurage haidana imaleba iramda masibu nungsibigi damakta imaleba asibu kangani haidana masana voluntary oina tholakhiba adugumba frontline warriors sing haibtare makhoi singse hojujik thengnariba hojujik thoibasigi matungina yamna nungaijadaba haibtare aduna ngasi video ji semjabani ngasidi hairiba lanasi khara ingtharakpugum oina government sudum akhoi media da kaida dum phongdok piri adumakpu garang na hansungai le adum kapai adum bom thadari ikholai adum hari duni aduna hari balana si loi bisu natri lana si masi ham horpudadi akhoi khun ngai bana ha singa si nakhoi je mang thau changchilu haidana makhoi singjina mang tharga changalaga ngasina hari ba na ha singa si sum phagalaga di kanana imalebang nusi hadan tholoi bana ha singa si asumasum mang khibatabani asumasum lot khibatabani asumasum mirot oi khibatabani masimagna hana ngasi thamjariba madudi matham amagi awalan gi wari do mayam adum khangbiramagani awalan thokiba je chahi taret khuntak ba haidana thokiba matam maduni hairiba chahi taret khuntak ba sida manipur ga ningthau gambir singh hawai nursing hawai makhoi di manipur hariba lamje thadok tan kasalam yau khrabani chien khrabani modi adubu hera chandra di akhoi gi lamdam masida himalaya lamdam masida mahak se dum laihawi chahi tare sama adum hariba lamdam masida mase lo laga mahakna mahke lanmi mahke khopu semgalaga hariba awagi adugumba lanmi singa se sum imfan di kharga sum chathorpa kharga lapthorpa matamda mahoina sum mi sum awa masa sing halaba matungda awa singa se harib hera chandragi adugumba mahki kahani mahki khongoi sing habitare amoram thaiga mahoi je dakuning thawaiga khangneiba dakuning thogi kanggu je mahoi awa kanguni yamna kiba moi khiba yam thina ki kharjani matamududa hariba awala missing ase mahoi je isingi kano lambi haitare isingi lance moi haijoite ising aduna isingki bisu oiba aduga mo isingki haidana jingla marta chalaga so mo hera chandrigi adugumba mahoi gi dakuni to kangu sina uthakta kaida karaga uthaktagi adugumba awala ibsingja kupu la isingja mahoi je uthaktagi landa raga mahoi loi halaiba ayam matam aduna maram oidana awala misingja masina khoi gi manipur sida lakpa aduga mahoi na chathok chasin tawba matamda uthakta kaida mangak ja hagal yengenga chaleba habidi kibidagi mahoi dakuni thausinge leiramgadra haidana kibidagi habitare habidi adugi mating adugumba hera chandra sina yam chawba thudang am lokhiba awalan matamda adubu loisalakpa matamda habidi awana sum sondarakpa matam asomdagi gambir singa narsinga waina mo atopa akhoi british te kaidigi mating lawdun khotana awa tanthongna bigi torkpa matam haibitare awalan si akhoi mai pa aba matung
ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯒ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯈꯠꯂꯛꯑꯒ ꯍꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯑꯇꯣꯞ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯋꯥ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯍꯤ 8ꯀꯤ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯅꯦ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯟꯠꯂꯥꯏꯟ ꯋꯥꯔꯤꯌꯔ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯏꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯇꯨꯝꯗꯅ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯒ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯗꯅ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯏꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯎꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯈꯥ ꯄꯣꯜꯂꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯆꯗꯦ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯎꯕ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣই ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯅꯍꯥ ꯃꯉꯥ ꯐꯥꯒꯠꯇꯅ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯜ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯅꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯁꯦ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯋꯥꯔꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯋꯥꯔꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯦꯃꯣꯔꯤꯌꯦꯜꯗꯨꯗ ꯍꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯅꯗꯤ ꯌꯧꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯅꯗꯤ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯈꯪꯅ ꯊꯥꯡꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯅꯦꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯪꯂꯥ ꯁꯥ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥ ꯑꯉꯧꯕ 5 ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯦꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯄꯨꯌꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ 5 ꯑꯃ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯄꯨꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯠꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯕꯤꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯑꯝꯇꯪ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤꯕ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯁꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯨꯝ ꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨം ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯊꯝꯖꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯂꯒꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ